بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. نعوذ بالله ربنا من فتنة المحيا والممات ومن عذاب القبر ومن عذاب النار. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, таханлера вай хьехам, иншааллахӀ, хир бу адамашна юкъахь даьржина долу доккхачу зуламах дуьйцуш. ХӀун зулам ду аьлча, махкал леладар, зина леладар, Дала шена хьарам бина болчу некъаца, Дала хьарам дина, чӀагӀдина долуш долу хӀума, и леладар, цунна тӀаьхье муха хуьлу дуьйцуш, иншааллахӀ. Дуьйцур ду вай цунах лаьцна. АллахӀ Дала вай муха лардина оцу белхашха, къахкадар Дала оцу хӀуманах вай дӀа а къахкош. Масане стаг са даьккхина и зина бахьана долуш. Масане гергарло хадийна цо. Масане зуда йитина стаг, масане тайпа къонахий, тайпа сийсаз дина цара. Масане да юьхьӀаьржа хӀоттош, ваша юьхьӀаьржа хӀоттош, доккха хир долуш долу зулам ду иза. Зударшкара, стегаршкара. Вайна и зударшкара доьжча ира чохь хуьлу и зударий лераме болу дера вайна гергахь, Далла гергахь, уьш бехке чӀогӀа болу дера. Стегаршкара доьжча изза ду иза Далла гергахь. Башхо яц стегера а, зудчуьнгара а и зина доьжча, АллахӀна гергахь, къинойх дилча, шинне цхьабосса ду иза. Зуда лераме а хиларна, бехке чӀогӀа а хиларна, цуьнгара доьжча адамашна гергахь иза ирча а хуьлу, сийсаз хуьлу иза. Амма стагера а доьжча АллахӀна гергахь, стагера, зудчуьнгара цхьабосса ду цуьнан кхоъ. АллахӀ Дала вай лардойла оцу балхах, и лелош волчунна АллахӀ Дала пурба лойла, тоба дина тӀеверза, АллахӀ баккъала тоба къобалдеш ву, АллахӀ гечдеш ву. Оцу АллахӀ Дала шен сийдолу Къуръан чохь лардина вай, оцу зинан герга а ма хила шу. Иза герга хиларо оцу хӀумане вуьгу дера. Оцу шайтӀанна цуьнга вигарехь гӀулчаш йолу дера. ШайтӀанна оцу хӀуманга шен кхачо лууш долчу хӀумане кхачо гӀулчаш ю, цкъа вахьа хьо гал ца ваккхарх, оцу гӀулчаш санна цо тӀе а вуьгуш. Цуьнан гӀулчаш дуккха а ю, «فلا تتبعوا خطوات الشيطان». Оцу шайтӀанна гӀулчаш тӀехь ма даза шу, боху Дала. Яъни, цо хьо дӀавуьгуш хенахь, адамна хаа ца ло иза, цундела Дала хьарам дина долчун герга ца хилчхьана, цо шен гӀулчаш санна вуьгур вац стаг. АллахӀ Дала вай лардина цунах, хӀокху дийцаралла тӀехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долчу, АллахӀ Дала Къуръан чу доссийна долчу. Кхул тӀаьхьа стаг нислуш вацахь, дакъазаваьлларг бен дакъазавер вац, нислур лууш верг бен нислур вац. АллахӀ Дала боху Суратул АӀраф чохь, Къуръан чохь: «وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها». Цара олу, керста наха. Цара олу шайгара цхьа ирча дерг, вон дерг доьжча, зина дерг, кхидерг, ирча долу хӀума доьжча, цара олу: «وجدنا عليها آباءنا», тхан дайша лелош дерг карийра тхуна оха лелош дерг, «والله أمرنا بها», Дала тхоьга омра дина ду иштта де. Тхан дайша лелош дерг цхьаъ харц а дацара, тхайн дай баханчу некъа тӀехь ду тхо, алара хьалха керста наха, аьлла, Дала Къуръан чу доссийна. ХӀара къематде даллалц доссийна ду АллахӀа Къуръан. Тахана бусалба ву бохуш дов деш болу нахана юкъахь и санна долу хӀума даьржича, массарна Ӏам ду хӀара аят. Муха боху Дала, шаьш ирча дерг, Далла ца дезаш долу даккхий къинош шаьш деш болчу наха цара ала, тхан дайша а дора хӀара, тхан дайша диннарг деш тхо а ду-кх олий. АллахӀа тхоьга и де аьлла омра дина олий. АллахӀа тӀаккха хӀун боху: «قل إن الله لا يأمر بالفحشاء». Ахь дӀаала, я Мухьаммад, АллахӀ Дела боьха дерг, вон дерг леладе олуш омра деш вац цкъа а. АллахӀа омра дина дац иза. АллахӀа цхьа а вон долуш долу адаман вон хӀума цу тӀе хьехна а дац адам цкъа а. «أتقولون على الله ما لا تعلمون», боху Дала. Шайна хууш доцург олуш АллахӀан тӀехь. АллахӀан тӀехь доцург дуьйцуш. «قل أمر ربي بالقسط». Хьан Дала нийса дерг, бакъдерг де. Ша реза волу хӀума де ма аьлла: «وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون». АллахӀ Дала ма боху, аша шайн яххьаш яржаде хӀора маьждигехь АллахӀан ламаз дарца, Ӏибадат дарца, Цуьнга цӀена дин цӀандеш, АллахӀ цхьаъ варца кхайкха оцу АллахӀ Деле, «كما بدأكم», шу кхолла ма-кхоллара, «تعودون», юхадерзор ду шу. Яъни хӀора стаг Дала хьан ма-кхоллара лийр волуш ву, юхагӀаттор волуш ву. АллахӀ Дала вайна хьан хаийтина вай хьал. Тахана адамашна юкъахь, къаьсттина вай нахана юкъахь болуш болу лазам буьйцур бу вай. «وإذا فعلوا فاحشة، وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها». Шаьш ирча дерг, вон дерг дичахь, тхан дайша лелийнарг дара хӀара, тхан дай баханчу тӀехь тхо дӀагӀур ду, Дала тхоьга де аьлларг ду олура цара, Дала боху. Дала къематде даллалц хьан хаам беш ву вай, хьан хоуьйтуш ву вай. Тахана вайна юккъахь дац и тайпа къамел. Тахана мича хӀуманца башхо ю Дала хӀокхахь вай бохуш долчун, ирча долуш долу хӀума дичахь? Зударий идбар, зударий до, цхьа хӀун ду ца, вай дайша лелийна Ӏадаташ ду бохуш, хӀинца а керла-керла юккъе а дохуш хӀуманаш дац вай нахана юккъахь хӀинца а, тахана а. Зударий идбар, тхан дайша лелийна иза. Тхан дайша лелийначу тӀехь ду тхо бохуш, дӀабоьлхуш бац вай. Иштта, оцу зударий идбарш санна, хӀинца цхьа керла юкъадаьккхина, куьг луш, кара куьг ло, иза а тӀе а йоккхуш, массарна хьа а гойтуш, массара а дена хьа а гойтуш, дуьненна хьа а оьхуш ду иза. Ма ирча хӀума ду цара деш дерг. Ма боьха хӀума ду иза. И боьха долуш долу хӀума тхан дайша а лелийна бохуш дӀабоьлхуш бу уьш. АллахӀа ваӀда дина шуна дуккха хир долу Ӏазап царна. И лелийнехь церан дайшна, и лелош балахь церан тӀаьхьенашна. КхидӀа хьур далахь царна тӀехь бохучарна. АллахӀа шен ваӀда хуьйцур йолуш вац. АллахӀа шен суннат вайна юкъахь лелош ду, вай адамаш самадахархьама, вай кхеташ хилийтархьама. АллахӀ Дала мел дукха тергаме масалш далийна Къуръан чохь, шу хьовса шайл хьалха дӀабаханчара зуламхошка, ирча хӀума лелочеран тӀаьхье муха хилла бохуш. Тахана вай хьовсий тӀаккха, хьалха дӀабахана болчеран тӀаьхье муха хилла и вон хӀума лелочохь, я вай дай хилла ирча хӀума дезаш, я ирча хӀума даржош хилла уьш хиллехь, тахана вайга кхаьчна хир ма дацара. Тахана цара ирча хӀума лелош хиллехь, вай насабаш, вай тайпанаш хир ма дацара, вай гӀиллакхаш, оьздангалла а хир ма яцара вовшийн. Тахана хӀоранне а хууш долу гӀиллакхаш ду уьш лелош сагга а воцуш, адам дац лелош доцуш, я бала а боцуш. Цара хӀун олу, шаьш ирча дерг дичахь? Кийра буззош шаьш малар мелчахь, зина дичахь баккхий а беш, цунах доккха хӀума а деш, и дийца а дуьйцуш, АллахӀ Дала цундела куч ма далийна: «وإذا فعلوا فاحشة», ирча долу хӀума шаьш дичахь, «قالوا وجدنا عليها آباءنا», тхан дайша лелош дерриг дара хӀара. Шен луъург хилахьара, ша дутӀ-делча дӀахедар ду хӀара бохуш, АллахӀ Дала хадор ду шуна. Массеран а дӀахадор ду АллахӀ Дала. ХӀораммо лелош дерг чекхдер ду, амма хьесап дар хӀоранна дуьсур долуш ду. АллахӀ Дала Суратул АӀраф чохь ма боху оцу суратехь: «قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن». Ахь дӀаала, я Мухьаммад, АллахӀ Дала ирча долу, боьха мел долуш долу хӀума гуччахь а, къайлаха мел дерг ша хьарам дина ву. Гуччахь а, къайлаха мел долуш долу боьха дерг хьарам дина ву ша. Дихкина ву ша цунах хир довла аьлла. Иштта Дала Суратул АнӀам чохь ма-аллара: «ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن». Боьха, ирча долуш долчу хӀуманна герга ма хила шу, гуччахь и делахь, къайлаха и делахь, ирча долуш долу хӀума Нах хьайна тӀеӀоттабелча, масала, хьуна хьо юьхьӀаьржа хӀуттур волуш долу хӀума къайлаха дерг ду, гуччахь дерг хӀара-м бохуш, массаьрга ахь дуьйцуш лелош дерг ду. Гуччахь къайлаха долчу хӀуманца АллахӀ Дала герга ма хила хьо боху. АллахӀ Дала вай зуьйш ду кху дуьнен чохь массо а хьолехь. Ирчалла долуш долу хӀуманах вай хера довлийта, Дала вайн некъаш дехкина цунах лардала. Ма йоккха дакъазалла ю цу чохь даим лаьтташ волчун. Тоба дар доцуш, тӀеверзар доцуш, АллахӀ тоба деш ву. АллахӀ вайгара тоба къобалдеш ву. АллахӀ Дала чӀогӀа хир йолу ваӀда дина-кх ирча хӀума даржош болуш бусулбачу нахана юкъахь боьха дерг, ирча дерг даржо лууш болчу нахана ирча хир йолуш йолу ваӀда дина АллахӀ Дала. Иза хӀун ю? Суратун-Нур чохь боху, Ӏазза ва Жалла, лекха хир волчу Дала: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون». Уьш баккъалла а, боху Дала, бусулбачу нахана юкъахь боьха дерг, ирча дерг даржо лууш, и даржош болчу нахана «لهم عذاب أليم», лазаме хир долу боьха Ӏазап лур ма ду ша царна, «في الدنيا», дуьненахь а лур ду ша, «والآخرة», эхартахь а лур ду ша царна. Хьовсийша, шина меттехь. Дуьсу долчу дуьненахь, даим хир долчу эхартахь Ӏазап лур ду ша, хӀун Ӏазап? Лазаме хир долу Ӏазап лур ду ша. ХӀун дича? Бусулбачу нахана юкъахь вон дерг даржо лууш болчарна. «والله يعلم», АллахӀ дика хууш ву, «وأنتم لا تعلمون», шуна хӀумма а ца хаьа, боху Дала. Шуна хӀумма а ца хаьа, шена дика хаьа, боху Дала. Яъни, бусулбачу нахана юкъахь боьха дерг даржо лууш. И мила хир ву те? Ахь дӀахаьттича, хӀоранна шен бакъдерг ду дийца. Ша верг дика лууш ву, амма боьха даржориг мила ву? Царех ду шуна тахана вай нахана юкъахь. Массанхьа даьржина ду и, делахь вай лазам болу де, вай вешан нахана юкъахь боху иза. Адамаш шен чохь даржош дерг, вай урамашкахь даржош дерг, и даржа ца дарх, и магадар цу юкъа доьдуш ду. И боьха дерг магийтар, хьайн ницкъ кхоччехь ахь саца ма ца дина даржош волчеран декъа воьдуш ву. АллахӀ Дала царна хӀун хир ду боху? «لهم», хӀун хир ду боху Дала? «عذاب أليم في الدنيا», дуьнен чохь лазаме хир долу Ӏазап лур ду ша царна, «والآخرة», эхартахь лур ду ша царна лазаме хир долу Ӏазап. Лазаме хир долу Ӏазап АллахӀа луш хилчахь, мила ву и Ӏазап юхатоха? Цхьа а вац. АллахӀа Ӏазап луш верг АллахӀ валахь, и Ӏазап духатоха цхьа а вац. ХӀунда аьлча массо а хӀума карахь долуш верг АллахӀ волу дела. Бусулбачу нахана вон хӀума даржадарх цхьаъ ду шуна, вай цӀахь массо а, арахь хир иза, цӀахь хир, миччахь меттехь хир иза, вай дуьйцучу маттах кхеташ волчуьнга хӀоранга боху вай. Ша лелош йолуш йолу телефон чохь ирча мел дерг, боьха мел дерг цуьнгахь далахь, цо и кхечун чу а доккхуш, и даржош и мел ву, и хӀоранна а чу а долуш, телефон чохь лелаш и баьӀшершкахь дӀадодахь, иттанга далахь, бӀаьнга далахь, хӀоранна хуьлуш долу къинах иза къа хир долуш ду цунна. Иза хӀун ду? «تشيع الفاحشة», ирча дерг даржадар ду иза. ХӀунда даржо? Кхунна ца хаьа ша хӀун даржош ву. Ша шечун чу а яьккхина, хӀокхунна дехьа, кхуза, укхунна там, оцунна томан аьлла дехьа туьйсу цо уьш, и яржаш мел ю кху дуьнен чохь, бусулбачу нахана боьха дерг даржош ву. И даржадар бахьана долуш АллахӀ Дала хӀун дийр ду ша царна боху? «لهم عذاب أليم», лазаме хир долу Ӏазап ду царна, «في الدنيا», дуьненахь, «وفي الآخرة», эхартахь лур ду ша царна Ӏазап. Тахана масане гӀофал волуш, ойла а ца еш, и къа деш стаг ву. Ма дукха бу-кх. Цундела, лераме бусулба нах, цӀанде шайн догӀмаш, шайн дегнаш. «التقوى هاهنا», Элчано, Ӏалайхиссалам, Делах кхерар хӀун меттахь ду шуна аьлла. Яъни даг чохь. Хьан къайлаха долчохь ду Делах кхерар. АллахӀах кхерар хьан даг чохь ду. Ахь ирча долуш долу нахана юкъахь хьо даржош мел ву, боьха долу хӀума даржош хьо мел ву, цунах хуьлуш долуш долу къа, нехан чух эшош доцуш изза къа даьржаш ду хьуна. ХӀора хӀумангахь тӀе а кхеташ, тӀе а кхеташ, увеличиваться деш хир ду-кх вай. И тӀе а кхеташ, деста а доьсташ, и къа даьржаш ду. Муха даьржаш ду уьш? «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة». Боьха ирча дерг бусулбачу нахана юкъахь даржа лууш берш бу уьш. Лууш верг мила ву? Цу хӀуманна тӀехьоьхуш верг ву, и хӀума лелош верг мухӀле ву. Лууш хилча а, боху Дала: «إن الذين يحبون». «إن الذين يعملون» ца аьлла Дала, и Ӏамал, и болх лелош берш ца боху, боьха болх нахана юкъахь баржош лелош верг ца боху, и лууш волчунна цхьана Ӏазап лур ду ша. Ма доккха эхь ду-кх, ма доккха къинош ду-кх вайгахь. Вайгахь ма ирча хӀуманаш ду, вай даржош долу вонаш, вай дика даржо ца деза, вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан уммат хилча, цуьнан вежарий вай хилча, цуьнан доьзалш вай хилча, вай даржо ца дезара дика долуш долу хӀума. Оцу боьха долуш долу хӀума, ирча долуш долу хӀума даржош болчарах Дала хӀун аьлла хаьий шуна Къуръан чохь? Суратул-Бакъара чохь: «الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا». АллахӀ Дала боху, муьлхха а, «الشيطان يعدكم الفقر». ШайтӀано къел, мискал ваӀда йо шуна, боху Дала. «ويأمركم بالفحشاء», боьха дерг леладе олу шуьга. АллахӀ Дала дуккха меттигаш Къуръан чу билгал ма дина شياطين الإنس والجن. Жиний шайтӀанаш ду, адамаш шайтӀанаш. Адам шайтӀа а хуьлу, жиний шайтӀа а хуьлу. Адам шайтӀа муьлхарг ду? АллахӀан Ӏесаллица Далла дуьхьал ваьлла волуш волу стаг, цунах шайтӀа олу. АллахӀ Дала шен балхана, шен шариӀатан, шен динан нийсонна дуьхьал ваьлла волуш стаг, цунах шайтӀа олу. АллахӀ Дала хӀокху аятехь хьадалийнарг Ӏеламчу наха хӀун боху? «الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء», аьлча, оцу шайтӀано къел а тӀехьоьху шуна, боьха долчун омра а до цо аьлла. Яъни, бусулба стаг ву бохуш лелаш ву цхьа стаг. Оцу стаго нагахь санна зина тӀехьоьхуш валахь, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен хьадисашкахь билггал, сарихьан, билггал хьа а олуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа ма аьлла шен хьадисашкахь, зина леладар къел, мискал тӀейохьуш ду. Къел а тӀейохьу цо, мискал а тӀейохьу цо, зина леладар. Амма и зина даржош, и зинах, и нахана юкъахь даьржаш, цунах самукъа долуш, и омра деш болуш болу нах АллахӀ Дала шайтӀанаш ду боху. Адам делахь башха дац, жин делахь башха дац. Жинашха шайтӀа дерг хир иза, я адамах шайтӀа дерг хир иза. И хӀума даржош верг, и мила ву боху Дала? ШайтӀа ду иза. АллахӀа боху иза, шайтӀа ду. Ма доккха хӀума ду адамана шех шайтӀа алар. И шайтӀа цунах маца эр ду? АллахӀа хьа боху-кх вайга, мила ду шайтӀа. Вон хӀума даржош дерг ду-кх шайтӀа. Вон хӀума даржош дерг ду, и мискал нахана тӀейохьуш дерг, иза шайтӀа ду боху АллахӀ Дала. АллахӀа боху и шайтӀа. АллахӀа шегара къинхетам бу шуна, шегара комаьршо ю шуна, яъни шена муьтӀахь хила, ша дика дерг лур ду шуна. ШайтӀана муьтӀахь хила, къел а хир ю шуна, мискал а хир ю шуна, боьханиг даржаде бохуш омра дийр ду цо шуьга. АллахӀ Дала вай шена тӀедирзичахь вайгара къобалдо, вайна гечдеш ву АллахӀ. АллахӀа вай зинах ма чӀогӀа лардина шен сийлахь хир долу аяташ чохь: «ولا تقربوا الزنا», зинан герга ма хилалаш. «إنه كان فاحشة وساء سبيلا». Баккъалла ирча боьха хӀума ду шуна иза, «وساء سبيلا», вон некъ бу шуна иза. Юха Дала зина лелош берш сийсазбеш, церан сийсазалла гучу ма яьккхина: «الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة». АллахӀ Дала боху, зина деш верг, цунна зуда ялор яц, цуьнга маре йохуьйтур яц, «إلا زانية», ша санна зина лелош ерг бен. «أو مشركة», я керст зуда бен. Керст мушрик йохуьйтур ю цуьнга, я зина лелош ерг йохуьйтур ю, зина дина валахь стаг. «والزانية», зина лелош йолу зуда боху, «لا ينكحها إلا زان», зина лелош волу стаге бен йохуьйтур яц, «أو مشرك», я керст стаге бен йохуьйтур яц. لا حول ولا قوة إلا بالله. Керст стаге бен йохуьйтур яц, я зина лелош волу стаге бен йохуьйтур яц. «وحرم ذلك على المؤمنين», бусулбачу нахана хьарам дина ша иза. Тахана масане маре боьлху зудабераш, шаьш хьалха лелийна зина долуш, АллахӀ Дала ша хьарам динера боху цӀеначу стаге яхийта, и зина динчунна бен йохуьйтуш яц, сийсаздеш ду иза. Зина лелош кегий нах бу вай шортта зударий балоза. أيها الشباب, хӀай кегий нах, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна тӀе муха хьехна: «أيها الشباب», хӀай кегий нах, аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалам. «من استطاع منكم الباءة فليتزوج». Шен зуда яло аьтту болчо шайн зударий балабайша ша. «فمن لم يستطع فعليه بالصوم». Ницкъ кхочуш воцчо марха кхабийла ша. «فإنه له وجاء». Иза цунна ларвар ду, пардо ду, чӀагӀо ю, гӀагӀ ду иза ларвеш. Оцу зинах, кхидолчу хӀуманах хьан багахь марха хилча, хьан Делах кхерар асар ю хьоьгахь, хьо ларлур ву оцу хӀуманах. Цо хьан шахӀват охьа а таӀо дан дегӀан лаам маца хилар ву. Хьан ницкъ кхачаш хьо вацахь зуда яло, цо марха кхабийла. «فمن استطاع منكم الباءة فليتزوج». Шен зуда яло аьтто белчара, зударий балабе боху элчано иза. И зина ца леладайтархьама. И вочу долуш долу хӀума ца леладайтархьама. Масала, кегий нах зина лелош хилчи, цуьнга зина лелош йолу зуда я керста зуда бан йогӀуш ма яц цунна шариӀате. Цунна я ма ца йогӀу кхин, АллахӀ Делан хьукам ма ду. АллахӀ Дала тӀедуьллуш долу хӀума ма ду ларло бохуш, вай хера довлийтархьама, вай хир дацара те декъал хиларш. АллахӀ Дала Суратул Муъминун чохь ма аьлла: «والذين هم لفروجهم حافظون». Уьш бу уьш шайн бехке меттигаш ларъеш берш бусулба нах. Ийман диллина, ша реза волуш болу нах муьлш бу боху Дала, шайн бехке меттигаш хьарам долчу хӀуманах ларъеш берш бу уьш. «إلا على أزواجهم», шайн зударшца доцучух, «أو ما ملكت أيمانهم», я шайн аьтту агӀонаш дола деш, яъни церан йийсархой лайш бацахь. Тахана лайш бан а бац нехан. «فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون». Цул дехьа даьлла хӀума лиънарг, цул дехьа долу хӀума лелийнарг хьарам болчу некъах бохург ду иза, «فأولئك هم العادون», уьш тӀехбевлларш бу шуна боху Дала. Амма тӀехбевллачеран, тӀехбевллачеран бекхам хӀун бу? АллахӀа царна Ӏазап далар ду. العياذ بالله. Сийдолчу АллахӀ Дала чӀогӀа лардина шуна, вай лераме бусулба нах. И доккха хир долуш долу оцу къинах, и доккха хир долуш долчу зуламах вай лардина. Иштта хьадисехь деана ма-хиллара, зина лелош волчух Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن». Зина дечо зина дийр ма дац, и зина цо дечу хенахь и бусулба а волуш. Яъни, ийман цӀеран дерриг дӀадаьлла долчу хенахь, хьолахь бен дийр дац цо. Яъни, оццул охьадолуш ду ийман, зина оцунах и стаг хьакхалучу хенахь. И хьакха ма веллинехь оцу зина, волалушнехь ийман дӀа а даьлла бен цо и зина дийр дац. Хьаббо вай Мухьаммаду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Бухари чохь деана хьадис: «يا أمة محمد», элира Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьана дийнахь. «ХӀай Мухьаммад уммат», яъни вайга кхайкхаш ву Мухьаммад. Къематде даллалц а. «ХӀай Мухьаммад уммат, ما من أحد أغير من الله أن يزني عبده أو أن تزني أمته». АллахӀал чӀогӀа эмгаралла долуш цхьа а ма вац, яъни ревность эр ду вай кхеташ долчу маттахь аьлча. АллахӀал ревнивый, ревность долуш, эмгаралла олу вай маттахь цунах. Оццул чӀогӀа эмгаралла долуш ша цхьа а ма вац АллахӀал шен лайно зина дечу хенахь, я шен лай зудчо зина лелочу хенахь санна. АллахӀ уггар чӀогӀа, АллахӀана массара а дуьнен мел волчул а эмгаралла ду боху Дела чӀогӀа. Яъни ревность чӀогӀа ю АллахӀа шен лайно я шен лай зудчо, яъни шен лайш адамаш ду, стага а зудчо зина лелош. АллахӀ Дала Ӏазап лур долуш хӀума долу дела иза. Баккъалла а бакъдолуш, адамашкахь ма дукха даьржина и тахана. И дукха даьржаро мел дукха зе дина вайн. Вай тобанашкахь а, вай умматехь а, уммат арахьа а. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», ма аьлла Дала. Хьо вахийтина ма вац Ӏаламашка къинхетам беш бен. Оцу зинах бух бевлча керста нах а, церан кху дуьнен чохь долчу хьолехь ирс долуш хир бара уьш. Яъни, факърах, мискаллах хьалха бевр бара уьш, цамгаршах хьалха бевлла хир бара. Кху дуьне бен церан дер дац, цара дуьне маьрша хилар хир дара царна. Уьш цунах хьалха ца бовлар бахьана долуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу омрана уьш чу баьхкина, иман диллича-м бусулба хир бара уьш, цара иман ца диллича, цуьнан омранах уьш баьзнехьара, тӀаккха а хир бара уьш кху дуьнен чохь кӀелхьарбевлла. Яъни, кху дуьнен чу Ӏазап ца хуьлуш. Тахана мел боккха бала кхаьчна оцу керста нахе а, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уммате а, оцу зина хьокъехь. Цамгарш дукха яржарца, адам цо дукха дӀалацарца. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана мажлисехь охьахевшина Ӏаш асхьабаш болуш, Пайхамар волуш юкъахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан къамел хиллачу хенахь оцу зинах лаьцна. Царна юкъахь хьалагӀаьттира цхьа къонах. Цо элира-кх: «لو رأيت رجلا مع امرأتي، لو رأيت رجلا», шен цхьа къонах гинчохь боху, «مع امرأتي لضربته بالسيف». Шен зудчунца стагана ша, стаг Ӏаш волуш шен зудчунца ша тӀекхаьчча, валлахӀи, ша тур тоьхна корта дӀатосур ма бара цаьршинна, боху сахьабичо. ОьгӀаз вахана волуш, шен гӀийрат, шен ревность сов яьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира: «أتعجبون من غيرة سعد؟ أتعجبون من غيرة سعد؟» Оцу СаӀд долуш долчу эмгарал, СаӀд ву иза, сахьаби. Оцу СаӀде йолуш йолу гӀийрат, цунах тамаш бо аша, цунах цецдовлий шу? «لأنا أغير منه». Цул а чӀогӀа ревный ву-кх ша, аьлла элчано иза. Цул чӀогӀа ревный ву-кх ша оцу СаӀдал а. И бохуш волу СаӀд ву асхьаб. Дела реза хила цунна. Цо боху, ша шен хӀусамненца кхин стаг Ӏаш тӀекхаьчча, ша тур диттина дуьйр дара шиъ. Аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалам, шу цецдовлий хӀокху СаӀда дуьйцучух? Кхуьнан эмгараллах цецдовлуш, кхул а чӀогӀа ю-кх шен эмгаралла, яъни шен ревность кхуьнчул чӀогӀа ю-кх. Юха элира пайхамар, Ӏалайхиссалам: «والله أغير مني», АллахӀ шел а чӀогӀа ву-кх аьлла. АллахӀана шен-чул а сов ду-кх АллахӀан эмгаралла, яъни цуьнан гӀийрат. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, вай само ца йо оцу хӀуманга? АллахӀана ца дезаш долу хӀума хилчахь, Ӏазза ва Жалла, вай кхоьллина долуш волчу АллахӀана ца дезаш хилчахь, Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, и чӀогӀа ца дезаш хилчахь, асхьабашна и ца дезна хилчахь, дуккха хир долу Ӏазап тӀаьхье хуьлуш хилчахь, вай ца довла самтӀама, тоба ца до вай? Лераме бусалба нах, дуккха хир долуш долу Ӏазап цуьнгахь хилар, хьадисехь дийцина ма-хиллара иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихьул Бухари, Муслим чохь деана ду хӀара хьадис. Цхьана буьйсанна: «إنه أتيان الليلة آتيان», ша волчу вогӀург веара боху цхьа шиъ, цхьана буьйсанна боху элчано, Ӏалайхиссалам. И шиъ хиллера Жабраил малик, Микаил малик. Цаьршимма ша хьалагӀаттийра боху, «وإنهما قالا لي», оцу шина малико, Жабраил, Микаил ши малик ду, цаьршимма шега элира боху: «انطلق», хьавола, хьавола. Ша цаьршимма царна дӀавахара боху, хьадис деха ду, цу хьадисехь далийна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша вахара цаьрца, ша дӀавоьдуш, цара шина маликца Дала шена гайта меттигаш вигина вара ша оцу шина маликца, цхьа пеш яйра шена. Цхьа пеш яра цигахь лаьтташ. Оцу чохь ирча гӀовгӀанаш йолуш, маьхьарий долуш хьоькхуш оцу пешахь. Ша элира, шена гайтийша аьлла, хьавола аьлла, шена и пеш, оцу пешахь даллалц гайтира шена боху. И яц шуна вай до кхин кӀорта юьйш, дечиг кхуьйсуш йолу пеш. Иза Дала жоьжахатица Ӏазап луш йолу йоккха пеш ю, цуьнца куц хӀунда далийна вай кхетийтархьама. Чохь хӀума йоцуш йолу хӀума яра иза боху элчано. ТӀехула ютӀа яра цуьнан, бухе шуьйра яра оцу пеша. Оцу чохь маьхьарий хазара шена. И хӀун ду аьлла, шен цу тӀе Ӏоттавалийтира, цу чохь берзина стегарий, зударий гайтира шена. «فإذا هم يأتيهم لهب من أسفل منهم». Царна буххула цхьа йоккха алава цӀе хьалха дара боху оцу берзина нахана буххула оцу пешахь. И цӀе царна хьахьаьжча, маьхьарий хьакхара цара, ирча маьхьарий хьакхара цара. Дукха йовхаллийна, оцу цӀара йовхаллийна. Ша хаьттира боху цаьршинга. «قلت لهما», цаьршинга элира ша: «ما هؤلاء؟» ХӀара хӀун ду аьлла, уьш муьлш бу, уьш хӀун ду хӀокху чохь дерг? Эццахь олучо элира цаьршинна: «وأما الرجال والنساء العراة». Оцу чохь болуш болу берзина стегарий, зударий, уьш бу уьш хӀокху дуьнен чохь, الزناة والزواني, дуьнен чохь зинаш лелош болу стегарий, зударий. Тоба а ца деш. И зина лела а деш, тоба дина а боцуш, Деле бирзина а, Ӏаддитина а боцуш, белла болуш болу, зинаш лелош болу стегарий, зударий бу уьш. АллахӀ Дала оцу кашамашкахь, оцу хьаятул барзах олу цунах, къематде хӀотталц синош латтош долу меттиг. Цигахь оцу пешахь Далла жоьжахатин цӀарца Ӏазап луш ма бу уьш, къематде даллалц, «وفي الآخرة عذاب شديد». Амма эхарте кхоччуш уьш дӀакхаьчча, цигахь кхин а доккха лазаме Ӏазап хир ду, АллахӀ Дала лардойла вай цунах. Ма доккха болх бу-кх. Аса цхьа кӀеззиг йолчу хенан дегӀан меженаш, цунах цхьа там бар Ӏалашонца и хӀума лела а дина, даим хир волуш йолчу меттехь дакъазалла ву шена тӀехьеха. Даим хир йолу дакъазалла шега тӀеяхьа, цхьа кӀеззиг йолуш йолчу хенанна оцу дегӀан тома дуьхьа даим хир долу Ӏазап кошахь а, эхартахь даим а и лахара ма онда болх бу, тӀаккха а сам ца ваьлча, лераме бусулба стаг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай лардина оцу зинах кхечу хьадисехь а: «يا معشر المسلمين», Пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхайкхина: «ХӀай бусулба нах, اتقوا الزنا», оцу зинах кхералаш, хийра хилалаш, ларлолаш оцу зинах. فإن فيه ست خصال. Баккъалла зина леладарехь ялх хӀума ду шуна Дала тӀедеа. Дала ялх хӀума тӀедоуьйту шуна и зина лелош болчарна. ثلاث في الدنيا وثلاث في الآخرة. Кхоъ кху дуьнен чохь луш ду шуна Дала, кхоъ эхартахь лур ду шуна зина лелийначарна. وأما التي في الدنيا, дуьнен чохь АллахӀ Дала луш дерг хӀун ду царна? ذهاب بهاء الوجه, юьхь тӀера нур дӀадойу Дала зина лелочун. وقصر العمر, дахар дацдо цуьнан, ودوام الفقر, даима мискалла тӀе а тосу цунна. Бакъ ма ду иза. Лераме бусалба нах, бакъ ма ду иза. Тахана вайна юкъахь и даьржина долуш долу, ирча долуш долу и зина вай саца ца дахь, вайна хьагуш долчу суьртехь, мел ирча яххьаш, эрча яьхна Дала и зина лелочу нехан. Мел ирча боху уьш. Цхьа ши шо, кхо шо далале зина лелош долу адам, стаг валахь, зуда ялахь, ма ирча доккху, юьхь тӀера нур дӀадойу цуьнан Дала. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, баха ма баха иза. Дуьнен чохь долу кхо хӀума хӀун ду? Юьхь тӀера нур дӀадер ду цуьнан, дахар дацдер ду цуьнан, мискалла тӀейогӀур ю цуьнан. Юьхь тӀера нур дӀадолу цуьнан, ирча сибате волу иза, тишло иза, боьхача волу иза, цу тӀехула тӀе дахар дацло цуьнан. Дахар муха дацло? Цамгарш йовлу цуьнан. Къизалла тӀейогӀу цуьнан. Мискалла, къелла даималлин тӀе йохьу цо шен. Мискалла, къелла тӀе йохьу цо шен. Миска, къемат хьал долуш хиларх стаг, оцу шен хьолах эца пайда а бацахь цо. И дерриг а, и хьал, и санна кхин 10 хьал дӀаделча а, та ца луш йолу цамгар цунна кхетахь, я оцу хьолах вузуш а воцуш, Дала и цамгар тохахь цунна. И кхо хӀума дуьнен чохь кхочур ду цуьнан. Амма эхартахь хир долу кхо хӀума хӀун ду боху Элчано, Ӏалайхиссалам? فسخط الله, Делан оьгӀазло ю цунна цхьаъ. وسوء الحساب, вон хир долу хьесап хир ду цунна, жоьжахатахь Ӏазап хир ду. И кхоъ а эхартахь хир ду цунна боху Элчано, Ӏалайхиссалам. АллахӀ Дала лардойла вай цунах. Иштта оцу къематчу дийнахь хӀора стеган бехке меттигаш йист хуьлуьйтур йолуш ма ю Дала цо лелийна долу къинош гучудохуш. АллахӀ Дала сурат Фуссилат чохь Къуръан чу ма боху: «وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا». Цара эр ду-кх боху къинош дина болчу наха, и къинош лелош болу, зина дарахь, и даккхий къинош дина болуш болчу наха, Дала цӀокарчаш йист хуьлуьйтур йолуш, хӀора дегӀа тӀе цӀокано тешалла дийр ду ша лелийна долчу хӀуманна. Цара эр ду шайн цӀокарчаш: «Аша хӀунда до тхуна тешаллаш? Хьо шен цӀока ма яра, хьо шен дегӀ шен чкъор ма ду хьо, ахьа хӀунда до шена тешалла?» «قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء». ХӀора хӀума дист хуьлуьйтуш, дист хилийта ницкъ болуш волу АллахӀ дист хилийтина шаьш. Шайга и тешалла де аьлла Дала омра дина, тӀаккха шаьш деш ду-кх тешалла. ХӀоранна чкъор, хӀора дегӀа цӀока, Пайхамар, Ӏалайхиссалам. АллахӀ Дала Ӏазза ва Жалла вай кхоьллина волуш волу, вай хьал дика хууш волчу АллахӀа боху, вайш чкъорнаш дист хуьлуьйтур ду ша. Оцу чкъоро тешалла дийр ду, и тешалла дича нах цецбевлла: «ХӀай шайн чкъорнаш, хӀай шайн дегӀа чкъорнаш, аша хӀунда до шайна тӀехь тешалла, шайна дуьхьал?» аьлча, АллахӀ Дала, хӀора хӀума йист хуьлуьйтуш волчу Дала дист хилийти шаьш. Ма доккха ду-кх и дакъазалла, ма ирча ю-кх цунна тӀаьхье. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта кхидолу хьадисашкахь билгалдина, Бухари, Муслим чохь деана ду хӀара хьадис: «يا معشر المهاجرين», хӀай хӀижрат динарш, аьлла, мухӀажиршка кхайкхира Элча, Ӏалайхиссалам. Пхи хӀума ду-кх Дала цу хӀуманна зийчахь: «وأعوذ بالله أن تدركوهن». Ша Делаца ларло-кх шух кхиарх, яъни шуьга и бала кхачарх Делаца ларло-кх ша. Яъни шуьга и ма кхочийла и боху маьӀна ду цуьнан. «لم تظهر الفاحشة في قوم قط». Ирча долу, боьха долуш долу хӀума нахана юкъахь гучудер ма дац, даьржар ма дац, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا». Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, пхи хӀума боху, оцу пхеа хӀуманна шу зийцахь, оцу пхеа хӀуманца Дала шу зийчахь, ша АллахӀаца ларло и болх шуьга кхачарх, шен уммат лардо цо оцу балхе кхачарх, тахана вайга кхаьчна долу хьал ду шуна Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцург. Цаьрга и хӀума кхаьччахь, и царна юкъахь даьржар ма дац цкъа а, боху Элчано. Цаьргахь и хӀума даьржичахь, царна яккхий хир йолуш йолу ун даржаза. Царна даккхий ун даьржар ма ду боху, Ӏаьржа ун даьржар ма ду, ирча цамгарш яьржар ма ю царна, и цамгарш ю уьш боху пайхамар, Ӏалайхиссалам, لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا, шайн хьалха дӀабахана дайшкахь юьйцуш ца хезна йолу ирча цамгарш хьакхалур ма ю царах, и зина эрчалла цаьргахь яьржинчу хенахь. Имам Ахьмад боху, Дела реза хила цунна: لا أعلم بعد قتل النفس شيئا أعظم من الزنا. Стаг вералла дӀадаьллачул тӀаьхьа зинал доккха къа хууш вац-кх ша. Яъни, стаг вер дӀадаьлча, уггар доккха къа стаг, маьрша бусулба стаг вер, и дӀадаьлчи, шолгӀа къа зина ду-кх боху Ахьмад бин Хьанбал. Цул доккха долуш къа гучудаьлла дац шена, зеделла дац шена, стаг вер доцург. Стаг вер дӀадаьлча, уггар доккха къа зина дар ду-кх аьлла Ахьмад бин Хьанбал. Иштта Сахьихьул Бухари чохь деана, Ӏамр бин Маймун бохуш волу асхьабо, цо элира: жаьхӀил хенахь маймалш гира шена, кхин боьрша маймалш, стегачу маймалца зина лелош гира шена боху, маймалшна юкъахь хилла хӀума ду шуна. Маймалш юха хьала а гулделла, и шайн болх байчахьа, тӀулгаш тоьхна, и ши маймал дийра цара. ЖаьхӀил хенахь ша иман диллаза волуш и болх байна ву ша аьлла дийцира оцу Ӏамр бин Маймунас. Оцу маймалшна юкъахь лелаш долу, иза АллахӀан суннат ду, иза акхарошкахь, массо а хӀумангахь Дала шен низам латтош ду. Иза дац вай маймалшкара шарӀ хьаэцна боху маьӀна дац цуьнан, АллахӀа доссийна шариӀат шен ахькамаш санна ду, делахь а оцу Ӏамрас бохург ду, ша жаьхӀил хенахь, иман диллаза волчу хенахь, и болх гина цунах цецваьлла вара ша. Оцу маймалшна юкъахь лелаш долу гӀиллакх тахана вайна юкъахь ца хилча, тӀаккха-м вай Дарвинан ма лаьара маймалш ма хуьлу вайх. Жуьгташна вайн ма лаьара, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан уммат, шаьш боцчу кхечу нахах маймалш дан лууш болу жуьгташна ма лаьара маймалш хуьлу вайх тӀаккха. Маймалш а ца хуьлу вай, цул а лахара хуьлу вай. ХӀунда аьлча маймалш и болх лелош хилчи, шайна юкъахь зина цара магош ца хилча, акхарошна юкъахь а, акхарой ю маймалш. Царна юкъахь а и тайпа долу хӀума Ӏамр тӀе а хӀоттавелла хилчи, тахана Ӏамр вай нахана юккъе хьавеача ма цецвер вара. ХӀорш маймалш хилла а ца Ӏа аьлла. Тахана вай маймалийн хьесапе Дарвинс цара хьадаьлла дарх, кхин болчу Зигмунд Фрейд, Дарвинс, Карл Маркс, царна ма лаьара маймалш хилла, хьайбанаш санна, акхарой санна лелчи, тӀаккха хӀун хир ду? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохург хир ду: вай дайшкахь вайш цкъа а юьйцуш ца хезна йолуш йолу цамгарш яржар ю-кх. Яржиний ткъа хӀинца? Яржина, валлахӀи. Мел дукха яржина и цамгарш. Царна дан дарба а доцуш, денна а, буьйсанна а цамгарш бууш нах. Дийнахь а, буьйсанна а. ХӀунда? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ваӀда ма йира, цо чӀагӀо ма йира, шайн дайшкахь хезна а йоцу цамгар кхетар ю шуна. Цкъа а шайн вара дайшкахь шуна дуьйцуш ца хезна долуш долу ирча цамгарш хьакхалур ю шух, и зина бохуш долу ирча хӀума шуна юкъахь даьржичхьана. Тахана санна и даьржина цкъа а хилла дац шуна. Я вай дайшкахь дац шуна, я нехан дайшкахь дац, цхьанна меттехь дац. ХӀинца санна ирча и даьржина, доккха фитна, цкъа а хилла дац иза. Тахана дукха кхетий вай тӀаккха? Иман диллинарш. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен вежарий ду аьлларш, цуьнан умматах дерш. Тахана вай дукха кхетий цунах? Тоба дой вай, тӀедоьрзий вай цу хӀуманна? ВаллахӀи, хьайн лераме бусулба нах. Сахьихул Бухари, Муслим чохь деана ма ду хӀара хьадис, Ибн МасӀуда дийцинара, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнга хаьттира ша: «أي الذنب أعظم عند الله؟» АллахӀан гергахь уггаре доккха къа муьлха ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна жоп делира-кх: «أن تجعل لله ندا وهو خلقك». АллахӀан ахь накъост варца ду-кх, АллахӀ воцург хьайна Дела лацарца, гӀо дехарца, кхидолу хӀума, хьайна оьшуш долу, дуьненна а, эхартанна а пайде долуш долу хӀума, Делаца накъост лоцуш, Дела санна цуьнан ницкъ хетта, Делаца накъост вар, и ду-кх уггар доккха къа АллахӀан гергахь, оцу АллахӀа хьо кхоьллина волушшехь. Хьо кхоьллина кхин цхьа а ма вац, АллахӀа кхоьллина ву хьо. Хьан дерриге хьан дегӀаца, хьан дахарца, хьан верзарца, хьан вахар, хьан валар, хьан дерриг эхарт ша долу хӀума карахь долуш верг АллахӀ ву. Шен карара цхьаьнгге и луш дац АллахӀ Дала. Хьо кхоьллинарг и АллахӀ волушшехь ахь цуьнца накъост вар уггар доккха къа иза ду-кх. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира, юха оцу Ибн МасӀуда боху: «يا محمد، ثم أي؟» Цул тӀаьхьа хӀун къа ду уггар доккха? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира: «وأن تقتل ولدك تخاف أن يطعم معك». ШолгӀа доккха, ахь хьайн доьзалхо вер ду-кх, хьайца кхача цо баарна кхоьруш, яъни къеллах кхера вер, хӀара хӀоккхул хилча ма, хӀара доьзал сов балахь ма, цунна къаьхьа де хуьлуш дала аьлла доьзал бер ду-кх. Тахана юкъадогӀу шуна, тахана ойла йийр ю стаг, хьажахь ма хьекъале къамел дац цо дийриг, бер муха дуьйр ду, мацаллах кхера вер. Бераш дӀадохуьйту-кх наха. Денна а, буьйсанна вай больницаш хьалаюьзна-кх оцунах. И аборташ еш хӀора дийнахь дӀадохуьйтуш дойуш бераш. Уьш яа еш хӀора дийнахь цхьаъ хьаштало йоцуш бераш дӀадохуьйтуш дойуш ду, и ду-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьйцуш долу доккха къа. Къеллах кхерий ма доккхуьйту иза. Ткъа кхин сов далахь, цуьнан напха латто ницкъ бац, цхьа а белхан меттиг яц, АллахӀ ма ву вайна болх луш верг, вайна хьал луш верг, вайна ницкъ луш верг, вайна рицкъ луш верг, вайна шадерриг дахар а делларг, вай долуьйтур а дерг, вай къематчу дийнахь денна дийр дерг, вай денна дичахь, вайга хӀоранга ша динчух хоттур а дерг. АллахӀ ву. АллахӀ يخلق ما يشاء, шена луург кхуллуш ву АллахӀ Дела. Шена луург хьакхуллуш ву АллахӀ Дела. Цунах ду иза адамо шен доьзал бер, къеллах кхера вер. Цул тӀаьхьа хаьттира ша боху Ибн МасӀуда: «Я Мухьаммад, тӀаккха доккха къа муьлха ду?» аьлла кхозлагӀа. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира: «أن تزاني حليلة جارك». Хьайн лулахочун хӀусамненца ахь зина леладар ду-кх. Уггар АллахӀана ца дезаш долу боьха къа. Хьайн лулахочун хӀусамненца зина леладар. Арахьа болуш болу зина леладарал а, оццул боьха вай дуьйцуш долу арахьа болу зударша лелош долу зинал а, уггар кхин а боьха миллион раз кхин а оццул сов долуш ду-кх АллахӀан гергахь лулахочу зудчуьнца лелийна долу. Оцу лулахо хьакъ дохийна, хьурмат дохийна, цуьнан зудчуьнца зина динехь, АллахӀан герга уггар ца езаш ю хьо кхин лелош. Цундела ма дукха даьржина ду и хӀума. И ирча долуш долу хӀума, адамаш шайна Ӏазап хьакъ деш долу хӀума ма дукха даьржина вайн нахана. Лераме бусулба нах, сийдолу Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «كما تدين تدان». Ахь дӀадиннарг хьан а хир ду хьуна. Ахь йиттича неӀ хьан йоьлла неӀ. Ахь етта неӀ, неӀ хьан йоьлла хьуна. Яъни, «كما تدين تدان». Ахь диннарг дӀадекъало хьуна. Иштта цхьа дийцаршкахь ма-хиллара, зеделла дийцарш долуш, Ӏеламчу наха, цхьаболу Ӏеламчу наха ма-аллара, и зинаш лелош болчу нахана церан доьзалшкахь я хӀусамнанашкахь дӀадекъало иза, аль-Ӏиязу биллахӀ, Дала вай лардойла цунах. Иштта цхьа дийцар ду, Багъдад олуш йолу шахьарахь хиллера и цхьа стаг аьлла. И стаг дика стаг хиллера, иза Далла муьтӀахь а волуш, Далла Ӏибадат дарехь са а волуш. Цуьнан кӀант хиллера йохк-эцарш лелош хьолада. Йохк-эцарш я кхечу пачхьалкхашка вахана а волуш, хӀокху воккха стаг волчу, дика стаг волчу керта сагӀа доьхуш воккха цхьа стаг веанера, жима стаг. Кхуьнан йоӀа неӀ тоьхча, неӀ хьайиллира, дуьхьал веанчу сагӀа доьхучо бетта тӀе барт яьккхира, кхуьнан йоӀ хьа а лаьцна, нуьцкъала хьа тӀе а озийна барт яьккхира оцу сагӀа доьхучу стага. Кху дена гира и боху. И гичахь кху ден ницкъ бара оцу стагана дӀадекха я цуьнгара чӀир эца а дарахь, оцу дас чоьхьа яла йоӀ аьлла, чоьхьа яьккхина неӀ тӀе чӀа дӀавахийтира иза. Кхин цхьа а хӀума а ца олуш дӀавахийтира иза. Цул тӀаьхьа беттанаш цхьа зама дӀаяьллачу хенахь, цуьнан воӀ, цуьнан кӀант цӀа кхечира, йохк-эцаре вахана. Ша цӀа вогӀучу хенахь самукъадаьлла волуш шен охӀла гина, шен доьзал гина, шен да гина, хазахетта хьан дуьхьал хьан тӀе вогӀуш волчу дас оцу юьхь тӀе тӀара тоьхнера цуьнан, шен кӀантана. Цецваьлла, хӀан шен да ша цӀа веана хаза ца хета хьуна? Хьо иштта веана-м ца хета шена хаза. Ва хӀун даьлла шегара аьлла. Иштта хӀоккхул бутт, хӀоккхул де хьалха, оццу хан чохь, оццу хенахь аьлла, цхьа хан билгалйира цо, мичахь вара хьо аьлла. ТӀаккха ойла йолура кӀант, ахь хӀунда хоьтту шега аьлла, хьадийца шега мичахь вара хьо аьлла. Юха цхьаммо дуьйцур ма дац шен дега, ша и лелош вара, хӀара лелош вара. Юха тӀаьхьара ца валара цуьнан да, цуьнан дас элира кхин цо жоп ца делча. Иштта оццул хан, оццул хенаш хьалха, хӀоккхул зама хьалха хьо цӀера ваьлла а волуш, неӀ тоьхна, неӀ хьа а йиллина, нуьцкъах хьа а лаьцна хьан йишина цкъа маре а хаза йолу, хьурмат долуш, лераме долуш тайпа дара вай, хьан йишина барт яьккхира хьуна цхьана арахьара стага. Ахь кхечу махкахь яьккхина ца хиллехьара, хьан йиши йоккхур яц аьлла, тидаме хьуна ша. ТӀаккха велха а воьлхуш дийцира оцу кӀанта. Ша хьал долуш ву, ницкъ болуш ву аьлла, шегара баккхалш эца тӀееана цхьа хаза йоӀ йайна, цунна тӀекхетта барт яьккхира ша эцу дийнахь оцу хан чохь. Оцу воккхачу стага элира, чӀир эцна хьуна ахь дара аьлла тӀаккха. Яъни иза дийцар ду иза. «كما تدين تدان» бохуш тӀедогӀуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара, ахь дӀадеш дерг наха хьа а доькху хьуна. Тахана вайн дуккха а хезна шуна. Вайн нахана юкъахь даьржина дуккха а ду шуна и хӀумаш. Нехан хӀун ду а ца хууш, мила леладо а ца хууш, дӀа тӀекхийтина хьайбанаш, бежнаш санна нехан зударий идуш, кхана Ӏуьйре дӀадийкхало иза. Цхьа а Дала витина вац шуна. Нехан зуда ядийчи, цуьнан йоӀ кхана Ӏуьйре йоккха хуьлуьйту, дӀадоькхуьйту Дала. Я цуьнан йиша, я цуьнан дейиша, цуьнан уггар лазоччера Дала чӀир оьцуьйту. АллахӀ чӀир ца оьцуш Ӏаш ма вац кху дуьнен чу. Лераме бусалба нах, кегий нах къаьстина, дохко довла, тоба де, тӀедерза шаьш лелочун. АллахӀ Дала хьуна луур ма дац кхана Ӏуьйре, хьайх и дӀадекхадала. Нахана тӀехь ас волу хьо, хьайх хьакхетча тӀаккха велха хӀутту хьо, юьхьӀаьржа хӀутту хьо. Нах ма бу хьо санна. Нахана ма ца лаьа хьуна санна. Ахь дӀадекхарг нахана гуш дацара, хӀан, хӀокхунна ваша тӀе а хӀотталур вац, кхунна ден ваша кхин верг тӀе а хӀотталур вац олий, хьайгара зулам, фитна долуьйту ахь, хьо тӀе ца хӀотталуччохь хьуна дӀадеккха карадойту иза. Ал-Ӏиязу биллахӀ, АллахӀ Дала лардойла вай оцу догӀмах. Оцу даккхийчу къинойх вай тахана вешан догӀмаш сий лардахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун аьлла: «احفظ الله يحفظك». АллахӀ ларве, Цо хьо ларвийр ву. «احفظ الله يحفظك». АллахӀ балхаш ларбе, Дала хьайга омра динарг кхочушде, Цо хьайга нахӀю динарг хьо вухатоьхначух вухавала АллахӀ бохучух, тӀаккха хьо ларвийр ву Цо. Хьан сий лардийр ду, хьан доьзал ларбийр бу, хьан йиша, хьан нана, хьан ден йиша, хьан доьзалхо АллахӀ Дала ларвийр ву, хьо ларлуш хилахь. Тахана хьо лар ца луш, нахе ларло бохуш. Тахана боьрша нах зина леладо, зударша лелийчи, иза е еза, яккха еза олу юьш меттиг боху, а боьрша нахана хӀумма а ца до. АллахӀана гергахь цхьа бос ду шуна юкъа. Боьрша стагана, зудчунна АллахӀана гергахь. Делахь зудчуьнгара доьжуш ирча хуьлу иза, зуда лераме йолу дера, зуда лераме йолу дера, нехан тӀехтохам алсам хуьлу дера. Ирча хуьлу иза зударшкара доьжуш. Тахана зударшкара доьжучи, я божаршкара доьжучи баш доккха ма ца хеташ хьол тӀедаьлла иза. Цундела цамгарш мел чӀогӀа яьржина. Цундела ма дукха даьржина Делан оьгӀазло йолуш долу хӀума. АллахӀ Дала вай лардойла оцу вон долуш долчу хӀуманах. И санна долуш долу кхин цхьа дийцар ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина долуш. Ахьмад шен Муснад чохь далийна ду. Абу Умаматул Бахиличо дийцина, Дела реза хила цунна. Цхьа жима стаг веанера элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, ائذن لي بالزنا». Зина лело пурба лохьа шена. Ша массарна юкъара къаста а вай шена цхьанна пурба лохьа, я Мухьаммад, зина лело, элира оцу жима стага пайхамарна тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу гонаха хевшина Ӏаш болчу нах цецбевлла, فزجروه, цара вухатуьйхира, мах, мах, мах бохуш. Асхьабаш цо хоьттуш, юьхьӀаьржийтинера, уьш мел чӀогӀа гӀиллакх лелош бара элчанца Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма чӀогӀа гӀиллакх долуш нах хилла уьш. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьххьара шаьш хоттуш долу хӀума шаьш ца хоттуш, цунна уллехь волуш лелаш волчун Абу Бакре хоттуьйтий, Ӏумаре хоттуьйтий, хаттарехь цхьаьна ларлуш хилла, амма цхьа кхетам болу жима стаг хьа а веана: «Я Мухьаммад, шена зина дарца пурба лохьа», аьлча, ша волу сахьаби цецваьлла, мах, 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 сацаве бохуш, цецваьлла, кхоссавелча висира. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга элира: «أعيشوه, хьан тӀе ваийта иза. Герга хилал шена». Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунна улле хьа а веана, охьахиира жима стаг. «ХӀун бахара хьан?» «Иштта, я Мухьаммад, иштта зина лело шена цхьанна иштта пурба лахьара хьан». Пайхамар, Ӏалайхиссалам, мел доккха хьикмат ду иза. ХӀинца вай дуьйцуш долу дийцар тӀедогӀуш, мел доккха хьикмат ду иза, ма онда болх бу иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнга хӀун элира хаьий шуна? «Дика ду, хьуна цхьанна пурба ла, дӀавало», ма ца аьлла цуьнга пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цо цуьнга хӀун элира? И кхетош, самавоккхуш. Тахана зинача, ас леладарх хӀумма дацара, со мила вара, суна мегар ду аьлла, развоьдучунна ду шуна. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматах ша ву мел бохучунна ду шуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, жима стаге элира-кх: «أتحبه لأمك؟» Хьайн ненаца зина лело лаьий хьуна наха? И асхьаб цецваьлла, жима стаг, кӀант, Цо элира: «لا والله، جعلني الله فداءك». Я Мухьаммад, хьуна ма хин хилийла шен нана, хӀума ца лаьара шена шен ненаца лело. Цецвелира и кӀант шега хаттар деш. Юха элира пайхамар, Ӏалайхиссалам: «وللناس يحبونهم لأمهاتهم». Нахана ца лаьа хьуна шайн наношна цӀахь иза лело аьлла. Хьуна хьайн ненаца лело лаьий зина? Ца лаьа шена, я Мухьаммад, хьуна ма хин делла-кх ша шен нана, бохург ду ма хин делла. Яъни, хьо бахьанехь, хьан дин бахьанехь, шен нана, шен да, шен са а дӀалур долуш ву ша боху маьӀна ду цуьнан. Оццул Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, хьуна муьтӀахь ву ша боху маьӀна ду цуьнан. Шен нана хьуна ма хин дӀаелла ша, яъни, и нана хӀаллакьхилча шек вер вац. Ахь бохуш долу дин дӀакхачийчхьана боху маьӀна хилла асхьабаш цуьнца гӀиллакх лелош олуш. Оцу жима стага элира: «Я Мухьаммад, хьуна ма хин елла-кх ша шен нана, ца лаьа хьуна шена шен ненаца цхьаммо лело». Пайхамар, Ӏалайхиссалам: «Нахана ца лаьа хьуна шайн наношна цӀахь и лело», элира. Юха элира пайхамар, Ӏалайхиссалам: «أفتحبه لابنتك؟» Хьайн кхана Ӏуьйре доьзалхо хилла, зудбер хилла, хьайн йоӀ чохь хьалакхиъча, оцу хьайн йоӀаца лело луур дуй хьуна зина? «لا والله يا رسول الله. لا والله يا رسول الله». Луур ма дацара шена, я Мухьаммад. Муьлха бусулба стагана луур ду и хӀума? Шен ненаца лело, шен йоӀаца лело. «لا والله يا رسول الله». Ца лаьа хьуна шена, я Мухьаммад. Ца лаьа хьуна шена иза. И хьуна ма хин лур яра ша, я Мухьаммад. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнга элира: «وللناس يحبونه لبناتهم». Нахана ца лаьа-кх тӀаккха иштта шайн йоӀашна цӀахь и зина лело. Юха а хаьттира цуьнга пайхамар, Ӏалайхиссалам: «أفتحبه لأختك؟» Хьайн йишица лело лаьий хьуна наха зина? قال: «لا والله يا رسول الله». Ца лаьа-кх шена, я Мухьаммад. «وللناس يحبونه لأخواتهم». Нахана ца лаьа хьуна шайн йижаршца зина наха лело. Юха элира пайхамар, Ӏалайхиссалам: «أفتحبه لعمتك؟» Хьайн дейишица лело лаьий хьуна зина? قال: «لا والله يا رسول الله». Ца лаьа хьуна шена, я Мухьаммад. Ца лаьа хьуна шена, я Мухьаммад, элира цо. «وللناس يحبونه لعماتهم». Нахана ца лаьа-кх шайн дейишаршца и хӀума лело, элира пайхамар, Ӏалайхиссалам. Юха элира пайхамар, Ӏалайхиссалам: «أفتحبه لخالتك؟» Хьайн ненайишица лело луур дарий хьуна иза? Кхин а чӀагӀвеш ву и пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цо элира: «لا والله يا رسول الله. جعلني الله فداك». Дала хьуна ма хин лойла иза, яъни, хьан дин тӀехь дӀалур яра ша ненайиша. Лераме ма ю цуьнан иза. Луур дацара шена, я Мухьаммад, цуьнца цхьаммо лело. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира: «وللناس يحبونه لخالاتهم». Шайн ненайижаршца лело нахана ца лаьа-кх и зина. Юха элира пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьан хилал аьлла шена тӀе а хилийна, цуьнан некха тӀе, даг тӀе куьг диллина, пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира: «اللهم اغفر ذنبه». Я АллахӀ, хӀокху шен асхьаб, хӀокху кӀентан къин гечдехьа. «وطهر قلبه», кхуьнан дог цӀандехьа, я АллахӀ. «وحصن فرجه», цуьнан бехке меттиг ларъехьа, я АллахӀ. Ларвехьа хӀара зина. Оцу кӀанта боху цул тӀаьхьа и хьадис. Оцу хьадисехь вай вуьйцуш волчу кӀанта хьалагӀаьттира ша цул тӀаьхьа боху: хӀокху дуьнен чохь уггаре шена Дала ца дезаш динчарах и зина дара шена, боху оцу кӀанта. Цул тӀаьхьа дуьйна хӀокху дуьнен чохь шена уггаре боьхий, уггаре ца дезаш долу хӀума зина дара-кх. И зина дагадогӀуш долу хӀума шена тӀедеъча, и пен, и зина цхьабосса хетар дара шена, цхьа а бала а боцуш. Оццул и зина ца дезаш вира ша Дала, пайхамар, Ӏалайхиссалам, и доӀа динчул тӀаьхьа. Лераме бусулба нах. Цундела вайн тӀехь ду-кх и доӀа дар: «اللهم اغفر ذنوبنا». Я АллахӀ, тхан къинош гечде ахь, тхан дегнаш цӀанде ахь, тхан бехке меттигаш ларъе ахь, ахь ларвинарг и гӀалат вер вац, ахь гӀалат ваьккхича и нисвала хуур дац. Олуш вай доӀа деш хила деза, АллахӀе деха деза, вай ницкъ кхоччу кепара юхадовла, тоба деш, Ӏаддита хьовса деза вай и зина. Тахана, лераме бусулба стаг, тахана даьржина долуш долу и зина вай мехкашкахь, аренца дукха ду вай, массо а мехкашкахь ду вай, вай доцуш мохк бац кху дуьнен тӀехь. Массо а меттехь и зина лелош бу вай дукхах берш. Дукхах берш. И зина, лераме бусулба нах, тахана тӀехь дац шуна вай цунах тоба дина юхадовлахь, кхана тӀаьхьо хир ду шуна. Вайна ца хаьа шуна кханенга вайх мила вер ву. Вай тахана и Ӏад ца дитахь, вай тоба ца дахь, цу тӀебоьжуш болу некъ вай Ӏад ца битахь, АллахӀ Дала вайна сийсазалла тӀетосур ю шуна тӀетесначунна тӀе гӀулла тӀе. ТӀехь йолуш йолчунна тӀе АллахӀ Дела вац шуна вайна зулам деш. Делахь вай ваьшна веш догӀмаш зулам деш. АллахӀ Дала вай лар ма дина оцу хӀуманах, вай духа ма тоьхна, вайга ларло ма аьлла. Иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-хиллара: «إذا ظهر الزنا والربا», нахана юккъахьа Нахана юккъахьа риба а, и зина леладар, и сов даьлчахь, муьлххачу меттехь боху пайхамар, Ӏалайхиссалам. إذا ظهر الزنا والربا في قرية, муьлххачу шахьарахь, юьртахь, гӀали чохь и зина, риба даьржинчул тӀаьхьа боху пайхамар, Ӏалайхиссалам, فقد أحلوا بأنفسهم عذاب الله. Шайн догӀмашца Делан Ӏазап хьанал ди цара. Яъни, шаьш шайн бахьана долуш Делан Ӏазапана хьакъ хилла ю и меттиг. Масала, цхьа юрт, муьлхха юрт ахь хьалаьцча, цу юьртахь деш зина делахь, шиъ валахь, 10 валахь, 20 валахь стаг, стаг хили, зударий хили, зина лелош балахь, цигахь риба процент лелош ялахь, АллахӀ Дала оцу нахана Ӏазап хьакъ дийр ду. Яъни, оцу наха шаьш шайна тӀехьехна и Ӏазап. Муха боху пайхамар, Ӏалайхиссалам: أحلوا بأنفسهم عذاب الله. Шаьш шайн догӀмашца шайна хьанал ди цара Ӏазап далийта. Тахана ма дукха даьржина вайн юкъахь иза. И хьакхдалаза юрт яц вай юьрташкахь. И хьакхдалаза, и кхачаза котар ца йисна вай юьрташкахь. Вай Ӏаш долчу мехкашкахь. И кхачаза, и зина, риба хьакхдалаза куп ца йисна вай юкъахь. Урам ца бисна вай юьрташкахь. Ма доккха ду иза, ма ирча ду иза. Хьай лераме бусулба нах. Тахана вай самаделла, вай чӀагӀделла хӀокху дин тӀехь, вешан цергашца, кхелашца хӀара дин хьа а лаьцна, суннатах а тасаделла, оцу АллахӀ Дала Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай лардеш долчу хӀуманца, дерриг цхьаьна куьйгаш лаьцна, яъни берриг барт хилла боху маьӀна ду цуьнан, вай нийса хир болу новкъа тӀехь нис ца лахь, вайн юкъахь даьржина долуш долу фитнашца, ваьш вешан догӀмашна зулам дина, АллахӀа Ӏазап вайна хьакхдан гӀерташ ду шуна вай, гена яц шуна, лераме бусулба нах, Ӏазап вайна хила АллахӀ вай цунах хьалха ца дахахь, лекха хир волчу Дала лардойла вай оцу хӀуманах, лераме бусулба нах. ХӀора а хьо цхьаъ бен вацахь, я хьо цхьаъ бен яцахь, хьо бехке ву хьуна, я хьо бехке ю хьуна хӀокху белхан. ХӀунда аьлча хьо цхьаъ хилча, кхин шиъ хилча, дӀо кхоъ хилча, уьш вовшах кхаьчча, йоккха тоба хуьлу цунна. Тахана, хьай лераме бусулба нах, муьлххачу метте вай дехаш долу мехкан гонахьа долуш долуш мехкашка гӀойша, мичча метте хьо дӀавахча, вайнехан зудабераш ду массанхьа зина. Бухка а бухкуш мехах, маца хилла иза цкъа а, хӀинца бен. Механа ахча дӀа а луш чу а боьлхуш, ма дукха хезна кху лергашна, ма дукха хезна шу хӀоранний лергашна и болх, ма дукха-дукха и даьржина. Вайнехан зудабераш, хьай лераме бусулба нах, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан уммат хилчахьана шаерг ю вайнехан, делахь вай чӀогӀа хилар ма Ӏийжа ма, уггар хьалха вешан чуьра дуьйна дӀадуьйладала ма деза вай, цундела буьйцу вай, вай вайнехан лазам. Массо а Мухьаммад уммате кхаьчна шуна хӀара бала, хӀара лазам. Делахь вайгахь Ӏийжам чӀогӀа хилар, вешан хьалха дерш дерг вайна ца гаран, оцу хӀуманна чӀогӀа бу и Ӏийжам. Цундела, лераме бусулба нах, вешан хӀора а куьйга кӀелахь йолчун дола дан деза вай. Вешан хӀора а борша стаг вухакхета веза оцу зинах. Юхавала веза, зуда муххале а, борша стаг муххале а, оцу зинах вай Ӏаддитина, тоба а дина. Оцу АллахӀана тӀе ца дерзахь, тахана дуьнен чу яьржина йолу цамгарш гуш ю шуна. Тахана муьлххачу метте хьа а эций, газет хила иза, кинишка хила иза, интернет хила, мичча а вале, дӀахьажахь, мел леш ду шар чохь адам, и зина даржар бахьана долуш цу фитнан царна адамаш. Цхьана шар чохь, Франци олуш йолчу шахьарахь, 30 эзар бехке меттигах цамгар йолу стаг ле бо. 30 эзар, цхьана пачхьалкхан мел дукха адам ду хаьий шуна. Бехкечу меттиге гӀо лелла йолу цамгар царний, вай дуьйцуш долу зина бахьана долуш. Борша нах, зударий бу уьш. Оцу цамгар царний 30 эзар цхьана шар чохь. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. Шен заманашкахь хилла долу Ӏаьржа ун, чума олу цунах. И Ӏаьржа ун, тӀеде ун, оспа, чума, и цамгарш санна, тахана адамаш охьадохкуш ду-кх оцу цамгарш, оцу бехке меттигашкахула юьйлуш йолу цамгарш. И зина даржар бахьана долуша, цхьана шар чохь, цхьа Франци олуш йолчу пачхьалкх чохь 30 эзар оцу цамгарх йолуш ву боху цара. Америка олуш йолчу пачхьалкхехь 650 еккъа цӀена оцу цамгарш дарба лоьхуш больницаш хьайиллина цара. لا حول ولا قوة إلا بالله. Уьш хьайоьллур ма яцара, оцу цамгарийн дукхалла сов ца яьллехь. 650 больница, еккъа цӀена кхин цу чохь и болх бар бай, кхин цхьа хӀума а доцуш, 650 больница ма ю, оцу бехкечу меттигашкахула юьйлуш йолу цамгаршна, оцу хӀуманна хастийна Америка пачхьалкхана. Оьрсийн махкахь, оьрсийн махкахь. ХӀора диъ доьзалхо дуьнен чу волучу хенахь веаннах цхьаъ къотӀалгӀа веш ву. Шаьш хьан ма боху оьрсаша, ХӀора шайн дуьнен чу йолуш волу доьзалхо, Россин пачхьалкх чохь, оьрсашна юкъахь, виъ доьзалхо хьавичи цхьаъ къотӀалгӀа хуьлуш. Да, нана, нана хуьлу цуьнан, да мила ву ца хууш. لا حول ولا قوة إلا بالله. Хьовсийша оцу къаьмнашка хуьлуш дерг. Церан хӀаллак хилар. Вай мухӀале царах ташаббухӀ йина, царах тардала гӀерташ. ХӀорш санна эрча бовла гӀерташ. Зудабераш хечийша юха гӀерташ. ТӀаккха божарш тӀе юбка йоьхчахь несса гӀуллакх дӀанисло вай. ХӀунда? Мода ю, цхьана наха лелайо бохуш зудабераш тӀе хечеш ю. Божабераш лелайо иза Шотландехь, Ирландехь юбканаш. ТӀаккха цара лелайо аьлла, божарш тӀе йоьхчахьана, тӀаккха вай жуьгташ ма лаара, маймал хьеса тӀе дӀанисло вай. Зударша хечеш, божарша юбканаш. ТӀаккха тӀе йоьхчахьана, дерриг гӀуллакх кхочуш хили тӀаккха. ТӀаккха оцу хӀуманца хьанал ца до вай АллахӀа Ӏазап. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт ма аьлла, божарех тарлуш болу зударшна, духаршца, месашца, зударех тарлуш болу доьзалш, зударех тарлуш болу къонахошна. Тахана ма чӀогӀа даьржина, зударех тарбала гӀерташ стегарий, аз дуттарций, цхьа сеттарций, цхьа гуттар а эсха бовларца тегарш. Зударий ма боьрша нахана тӀехула лелхаш хьагуш бу вайн дийнахь, буьйсанна, массо а хьан дӀахьаьжча, оцу интернет чу хьаьжча, телевизор чу хьаьжча, цхьа гуттар а чам боцчеран къонах санна цхьа хелха йолуш йолу хьан зуда массо а телефон чохь, массо а дуй хьуна, кассети тӀе а яьккхина, базарш хьалтоьхна юхкуш ю. ХӀунда юхкуш ю уьш? Нахана юкъахь боьха дерг даржош, ара хьан къонах зуда ю бохуш, массо а меженаш хьа а гуш, гайш а гуш, дац аьлла цхьамма. Шуна массарна дайна ма ду иза. Вайн хӀоранний гуш ма ду иза. Тахана хӀара дуьйцуш дерг бехке хета вайна лелочу хенахь дела а доьшуш хьан вай. لا حول ولا قوة إلا بالله. АллахӀ вац шуна вай дицдина Ӏаш. АллахӀ вац шуна вайна хан елла ву шуна иза, вицлуш вац шуна цхьанне хӀуманна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, и зина, и боьха долуш долу хӀума, боьрша наха зудабераш тардалар, зударех тегарий тарбалар, нахана юкъахь даьржаш хӀун хуьлу, فقد أحلوا بأنفسهم عذاب الله. Шайн догӀмашца шаьш шайна и Ӏазап хьанал ди цара. Цундела и Ӏазап мел чӀогӀа даьржина. Декъа дӀадаханчу сарахь оьрсийн махкахь 27 эзар, 27 тысяч ВИЧ цамгар йолуш стаг зарегистрировать вина оьрсийн махкахь. Мел дукха ву иза? 27 эзарс адам, божарех, зударех, и ВИЧ олуш йолу цамгара дӀаяздинарг ю, дӀа ца яздина мел хир ю уьш. Официально цара шаьш хьабохуш ерг. Цхьана махкахь, цхьана шарчохь. لا حول ولا قوة إلا بالله. И цамгар мел чӀогӀа сиха яьржаш ю. Уьш ю-яц ца хууш шерашкахь мел чӀогӀа яржош ю. Юха шар кхин оццул сабевр бу, юха шар кхин оццул сабевр бу. АллахӀа ма шен муьтӀахь боцуш уьш оцу Ӏесалличу дӀа мел боху кхача бахьара уьш. Делахь а, адам хӀокху дуьнен тӀехь дехаш долу дерриг дуьне вай хьалаьцча, хӀокху дуьнене кхаьчнарг онда болх ма бу. Оцу еккъа оьрсийн пачхьалкх вай хьалаьцча, веаннах цхьаъ, цхьа а да мила ву хууш веш ца хилчахь. Оццул 27 эзар хиллал ВИЧ цхьана шарчохь гучуяьлчахь, 12 миллион наркоман ву бохуш оьрсийн махкахь официально регистраци йина. لا حول ولا قوة إلا بالله. Оцу чух дуьйна хьакха чу кхоьчуш ма ду вай чу, вай Ӏаш долу мехкаш чу. ХӀунда аьлча го баьккхина оцу пачхьалкха юккъахь Ӏаш ма ду вай. Го баьккхина ма ю вайна и пачхьалкх. Цу чуьра чу кхоьчуш ма ду вайна и ун, и лазарш. لا حول ولا قوة إلا بالله. Вай Ӏаш долчу махкахь хир ду шуна, дагардеш вай хьа ца дийцарх. Дукха ду шуна и цамгарш. Оцу цамгаршца АллахӀ дӀалоьцуш ма ду вай. ХӀунда? Ша бохучун чуьра вай дӀадевлли дела. АллахӀ Дела вац шуна вайна зулам деш. Делахь, вай ваьш ду ваьш догӀмаш зулам деш. Оцу Дала бохуш долчунца нис ца даларца, цо хера довла бохучун хера ца довларца. Ма йоккха декъалалла ю кху жима стагана, и зина даккха шен аьтту болуш юхаваьлла волу. Сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ворхӀ стаг валор ву ма аьлла къематчу дийнахь. ВорхӀ декъах нах хир бу, шен Ӏарш ӀиндагӀ бай, АллахӀ ӀиндагӀ доцуш, цхьа ге хиллал малх герга а бан, адам хьекоьртеш кхехкачу дийнахь, адам хьекоьртеш кхехкачу дийнахь, шен Ӏарш ӀиндагӀ пайхамаршца хьабалор болуш, ворхӀ дакъа ма дийцина Элчано, Ӏалайхиссалам. Царах цхьаъ ву. Мила ву иза? ورجلا دعته امرأة ذات منصب وجمال. Сийлалла йолуш, хазалла йолуш йолу йоӀ ву, зудчо хаза товш йолуш йолу, меже йолуш, хӀоттачӀара йолуш йолу зудчо шега зина даре тӀехьехча, и стаг валахь, жима стаг валахь, цо аьлчахь: «إني أخاف الله», со Делах кхоьруш ву аьлла. И зина ца деш, и вухакхеттехь, боху элчано, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала шен Ӏарш ӀиндагӀе валор ву шуна иза. Хьуна ца лаьа, хьайн лераме бусулба стаг? Тахана хӀинццалц хьо зинош лелош валахь, ахь тахана тоба а дина, АллахӀан дуьхьа ахь Ӏад дитахь, кхана догӀу долчу къематчу дийнахь ахь алахь: «Я АллахӀ, суна и хьехам а хезира, со оцу хьехам тӀехь нисвелира, ахь бохуш дерг хьайн Къуръан чохь, цуьнца ваза а хьаьжира со, сайн ницкъ ма кхоччу, я АллахӀ, со вухакхийтира», аьлла, цхьа оза хьан Дала масал хила хьайн тоба динчул тӀаьхьа, цкъа хьо вухакхетахь, хьайн ницкъ кхоччушехь хьо юхавалахь, АллахӀ Дала шен Ӏарш ӀиндагӀе вуьгур ву хьуна, хьуна ца лаьа хьо пайхамарца дӀахӀотта къематчу дийнахь. Даим хир долу хьан эхарт ду хьуна, хьайн лераме бусулба ваша. Хьан даим хир долу эхарт ду хьуна, хьайн лераме бусулба йиша. Иштта ду хьуна зудчунна иза. Зударий ца хьехабар хӀун ду оцу хьадисашкахь массо а меттехь, иштта далочу меттехь. Зудчунна а ма дай иза, хӀунда аьлча зударий бехке бу уьш хьехо массо а меттехь, зуда юхакхеттачохь, шега зинаг тӀехьехча дӀаеддачохь бохуш, иза дийцар цхьа там болуш доцу дела, кегийрхой хьахийча, и Ӏам хуьлуш ду, даьржаш ду зударшна, шен зина дан аьтто болчу хенахь зуда юхакхийти-кх оцу зинах, ша Делах кхоьруш ю аьлла. АллахӀ Дала шен Ӏарш ӀиндагӀе ялор ю-кх иза зуда. Хьурул Ӏийнашал еза йолуш ялсамани чохь хир ю-кх иза. Цул доккха даржа дуй хьуна, хьайн лераме бусулба йиша? Цул доккха даржа дуй хьуна, хьайн лераме бусулба стаг? АллахӀ Дала шен герга а вина, шен Ӏарш ӀиндагӀе шен пайхамаршца, бакълийначарца, шухӀадаашца, АллахӀа ша декъалбинчарца, дикачу нахаца, авлияашца шен Ӏарш ӀиндагӀе хьо хьахӀоттавар. Цул гӀоле долуш хӀума дуй? Дац, валлахӀи. Лераме бусулба нах, вай дукха кхета деза оцу зинах, кхетарх чӀогӀа, тоба а деш, хӀора а чӀагӀлуш, шен хӀусамехь и чӀагӀдеш, и зина тӀедуьгур долуш долу хӀуманах вешан доьзалш ларбеш, хӀораммо шен доьзалхо, йоӀ елахь, шен йиша елахь, шен нана елахь, шен хӀусамнана елахь, оцу диъ адамах жоп делчхьана, АллахӀ Дала хьалхадовлуьйтур ду вай. ХӀунда аьлча: «كلكم راع», ма аьлла элчано, Ӏалайхиссалам, хӀора а шух Ӏу ву аьлла. «وكلكم مسؤول عن رعيته». ХӀоранга а хоттур ду шен куьйга кӀелахь хиллачарах. Вай куьйга кӀелахь дерг, Дала вайга хоттур дерг, иза мукъане лардай вай. Хьан йоӀ, хьан йиша, хьан хӀусамнана, хьан нана. Царах жоп дала хьо хьаьжчхьана, АллахӀ Дала вайн сийлалла хьалур ю, АллахӀ Дала вайн рицкъанаш хьалур ду, АллахӀ Дала вайн сийлалла, могушалла хьалур ю, АллахӀ Дала вай барт цхьаъ бийр бу, нагахь санна ша бохуш долу дашна тӀехь вай нисдахь. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب». АллахӀ Дала вайга ваӀда деш волу дера, «ومن يتق الله», шен Делах кхийринарг, и санна долу, хӀинца вай хӀокху дуьйцуш долу декъе далийца, и зина дар хӀокху Делах кхийрина Ӏад Ӏийна волуш волу стаг, АллахӀ Дала цунна хӀун боху? «فمن يتق الله يجعل له مخرجا». Дала паргӀатвала меттиг ло цунна. «ويرزقه من حيث لا يحتسب». Цунна ца моьттуш долчу агӀор АллахӀ Дала рицкъ а лур ду цунна. Нагахь санна Делаца хьан йолу юкъаметтиг чӀогӀа елахь, АллахӀ везар хьан чӀогӀа делахь, хьан ийман лакхара делахь, АллахӀ Дала хьо ларвийр ву оцу зинах. Юсуф-пайхамар ма ларвира АллахӀ Дала. И муха ларвира Дала? АллахӀ Дала шех кхоьруш берш ларбар дуьйцучу хенахь, Юсуф-пайхамар ларвира ша, боху Дала, хилли дера, «فهو من عباد الله المخلصين». ЦӀена Делан дуьхьа даггара АллахӀ цхьаъ веш, АллахӀ дукха везаш болуш лайш вара иза. Дала ма аьлла, шен бакъ болуш болу, шен муьтӀахь болуш болу, даггара лелаш болу лайш вара и Юсуф, цундела ша ларвира иза, боху Дала. «كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء». Оцу Юсуфах ирча дерг, боьха дерг дӀахьовзадархьама, и ларвира ша, боху АллахӀ Дала, Юсуф, «إنه من عبادنا المخلصين». Шен цӀена даггара хилла болу лайшах вара иза аьлла. Иштта боху Дала, иштта шен даггара хилла болу кхин болу лайш ша ларбийр бу вон долчу, ирча долу, боьха долчу хӀуманах, юьхьӀаьржонах. АллахӀ Дала вай лардийр ду, вай вешан догӀмашкахь лардала гӀортахь, цӀена а хилахь вай нийяташ. АллахӀ Дала шен лекха хир болу къинхетам бойла вайх, оцу лекха хир волчу Дала суна, шуна а гечдойла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «كل بني آدم ذو الخطأ وخير الخطائين التوابون». ХӀора Адам тӀаьхьенах долу вай массо а гӀалатлонан дайш ду, вайх гӀоле верг а тоба дина тӀевоьрзуш верг ву. Хьай лераме бусулба нах, Тахана хан хилла шуна вайн тоба дан, вайна тӀедерза, вай юхадовла, вай вешан догӀмаш, вешан доьзалш, вешан бехке меттигаш ларъяр, Делан омрана муьтӀахь хиларца, АллахӀ Дала Шена муьтӀахь хилларш, Шех кхоьруш берш, царна беркате рицкъанаш лур ду Ша, царна ца моьттучу агӀор, церан дуьне а тадийр ду Ша, эхартахь а, даим хир долу эхартахь лекха хир йолу ялсаманеш лур ю Ша, ма боху АллахӀ Дала. Оцу лекха хир волчу Дала Шен ниӀмате ялсаманеш лойла вайна, оцу лекха хир волу Дала Шен лазаме хир долу жоьжахатин Ӏазапах лардойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.